Jami tadi hita di minggon ima nanienet sian Evangelium Lukas bindu 4 ayat 10 1 ayat 21. Songonon hatana disi. Margogohon tondi roh Yesus muse tu Galilea. Jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi. Mangajari do ibana di akapar guruan nasida. Jala saluhut nado mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret. Tu huta hagudanganna. Mangihuton ha somalanna. Laudo ibana tu parguruani jupang ari sabat. Jadi jongjong ma ibana naing mancaha. Gabe dilehon matu ibana pustahan ni panurang si Jesaya. Diukap mai jadi dapot matana ma natar surat songonon. Songgop do tu au tondi ni Tuhani. Ai dimiahi do au mambuan barita nauli tu akan apogus. Disuruh doa mamarita untuk akan tarhurung asa malua. Tu akan mapitung asa marnida. Paluahon akan aginosa-gosa. Mamaritahon tahun para senorohaon ni Tuhani. Ditutup ma pustahai. Dipaulak ma tu parhobas. La sundul ma. Kami nol ma dopak ibana mata ni sudena di parguruani. Jadi di hataun matu nasida. Sadariondo cupang natar surat odeng. Dina binege munai ima sahatna. Nakadongan sapor syaon di bagasan wari Tuhan Yesus Kristus. Molo taparohaon aka minggu ni Natal olan 2 minggu di. Ima minggu Natali, manang mi Natali, dungi minggu dung Natal. Dungi tanggal 30 sada muse. Atar saat isi mo, 14 hari do. Otik do. Ale minggu Epipani atar kumanjang di sian minggu aka Natal. Jadi mulu diurut sian hatu tubuh mardalan tu minggu Epipani nengonon dohonon na dak danak na tubuh di barapinahan di Betlehemi sondak danak na somaldi alai dung masuk tu minggu Epipani mulai ma dipatakas debata langsung dinyatakan, diukapon isedo dak danaki. Jadi molo dijahamu se Evangelium Lukas takasdi. Sian hatu tubuna mardalan nanget-nanget di tiki didi andorang sudi didi mana dipasahat jo tu debata marhite-hite napasaton pilihan natorasna. Dungi disunat maimana dari pawaluhon. Mardalan doi mana nanget-nanget mangihuton hasomalan ni halak Yahudi na burju jolona saleh. Mulalak Yahudi na saleh olan tubuh ibana dungi dipasatu debata, dungi disunat, dungi mardalan mamuse songona di dokter puk tahun. Ganup ari sabat nagabe hasomalan nado tu parguruan. Na parjolo neng dohono ni si Lukas dison ia Yesusi dosro songon hita jolmaun. Bertumbuh nangit-nangit sahat tu nama gudang. Lukas 2 ayat parpudi takas do dungi magudang maibana
gabe halomoan ma di joloni di debata do di joloni jolma nanget mardalan alai adung musena menarik mulo di parohau namu evangelium Lukason mulo dibuka hamu ditiki di didi jamita manang minggu na salpu songgop do tondi ni debata tu ibana edo dung songgop tondi ni debata di bawah tondi ni debata musai mana tu padang pasir pasorsian lau di ujuni sibolis dungi masuk terpuk tamu se ayat 14 margogohon tondilo musero Yesus tu Galilea dungi dong mancahai mana di dokon muse songgop do tuau tondini Tuhani molosongon panjaha bibel na cermat manat hamu nah ya di jahamu evangelium manang Injil na opati dapat munado parasingan di si adong 10 hali di evangelium Lukas di dokon tondi ni debata songgop tu Yesus alai molo di evangelium na tulu olan 5 hali dong nga digabung tuli olan 5 hali alai mulu si Lukas 10 hali ala ni macai rikot dora umbain na di ondolhon songni edo bahasa gabe pribadi patuluhon sen debata si tulu sadai di ondolhon di son Toto na yung dohonon na ya Yesusi ima debata na gabi jolma. Nero jadi sido idauta. Nakadungan sa porsyaon di bagasan gua ritu ata Yesus Kristus. Lau mangatusi turpuk taon. Ikon botot tado. Molo bahasa Batak parguruan, ahado parguruan, ahado sinagogi, ahamuse bagas manang bagas joro na di Yerusalem. Molo hitaon gereja DPR raja sarupa do gereja tadi son. Gereja manang di dia HKBP dos do hita songoni parmingguan na. Dedo di San Marpelian, di Son Marpelian, di San Markur, di Son Markur, dos do. Di San Marende, di Son Marende. Alai bagas joro dot parguruan manang sinagoge marasing situ tudo. Bagas joro na bertanggung jawab di si malim. Alai sinagoge na bertanggung jawab melalui turpuk tadi dokon bahasa Indonesia di dokon pejabat. Manang uluan di bagas joroi dang malim ruas di molo di bagas joro na di Jerusalem di pamasa di si pilihan si tutungon dia molang manutung molo mari pilihan ikut tu bagas joro di sando di Jerusalem ale di sinagoge dang adong pilihan di si tutungon ay marasing asal takas bidauta bolo di sinagogi manang ise boy makatay taksong nita KBP-on pandita sentris ikut pandita do jongjong di son dedo bolo di kota on songoni do situ ape di Partangiang nang di Paloas ape partohonan do apalagi ruas dedo alai malo di sinagogeon biasanya somal na songonon di jahama patik ni debata Taurat
Dung si puli manjaha aka buku ni parun niriang aka sian gulungani. Manang ise bui manjahai ompar tu petugas. Jadi topet matu Yesus. Dung dijahai bebas memberikan komentar tafsir sendiri. Ompar tu pangatusionna. Jadi idum baina jongjong Yesus dilean tu si mana dibuat ma sian Yesaya 60 sada alai buku gulungan kitab ni Yesaya do dilean alai dibuka imana 60 sada sada 2 dijahai mana dungi tafsiran di mana didokon ma ayat 20 sada sadarion do jupang datar surat. Songoni do somal di masa di sini. Muna kadongan sapor saun di bagasan gua itu atas Yesus Kristus. Ana masa di Yesaya 60 sada. Asa bui atu satta buasa di dokon Yesus songoni. Yesaya 60 sada ima bagian di buku ni Yesaya dung mulak sian habuangan. Halak Juda dung mulak sian habuangan pakirimona macai timbo. Debata madongan nihita saut tapa jongjongon bagas joro dot parik di Yerusalem. HP gudang dona mangambati. Maceto gudang di bagasan ni pardalanan nasi dalau pajongjokon bagas joro na mangambati bangsoi. Gabe tubuh ma pandilean putus asa. Ai si panganon hurang. Gabe tubuh makat pakateon dinasida di dia do debata. Ai ibana do mambuan tusonal itu dia ibana. Deido. Sukut-sukut songonon masa do satu nuaingon. Nasugo tu tonton do paima channel YouTube ni Huriata tonton jo film Kristen ini manang piga sude mangompar Honda Sony adong mainatani pandita dang marianakon aling ngamak kebasi mana se dia liling di dia do de bata api dang adong anak kuku di dia rom rom maksudnya. Apa dohot muse panditai selingkuh muse bayak kon hamu mak untung nang di Indonesia. Di dia do debata molo hamu songoni buha mapat pakilalan muna. Alak Yahudi, alak Juda tiki songoni do. Dungi Roma je panurang je saya mandok. Di dogma songoni dokon Yesus. Anot sadatiki masama songgop maton di diri bata Roma Mesias disuruh lau mamari tahun-tahun para siani rohau paluau nakana tarhurung dota asing terus mangudut dang nadi tadi konde batahi tadi sondo ibana nina iduna masa dungi dikit Joha Yesus dokon di mana sadarion jupang do natar surat odeng di nabi degi munai nina lapatan ni pakirimon ni halak Juda na jolo ima di bagasan dirina baga-baga ni debatana jolo saut di bagasan dirina. Hatani Tuhanina jolo. Ima dirina na mambuan haluau tahun para siruhau. Dedo. Jadi amalapatan yon dihita. Dedo. Haya madong opat pandita pakatatai. Opat pandita. Taringot tu dia dona dumengkan.
Bibelon, hata Batak, hata Indonesia, manang hata Indonesia sehari-hari, manang hata Inggris nina. Asa boy diatur si ruas ini. Romana parjolo mulau bahasa Indonesia du. Ada gudang dun main ruas sidang bui bebar hata na asing hata Indonesia dulu baikan nina. Romo sena tradisional panditaon mang panditan ya kapina. Hata Batak do. Ala dihakam sada hata macam bidang. Aido kan menurut jahamu Bibel sada hata sipata hata Batakim dihakam macam pangatusan na baca bidak kis tutu. Ada orang nina asing bahasa Indonesia sehari-hari do. Bahasa Indonesia sehari-hari. Asa ido nani atu si sundut daun poso. Dungina pau paton mak panditai. Saya hom panditaon. Dungi alakina tulu dongana di beser beng mak. Ai dia doho, amaloho dia dina. Dokon imana mak. Nadu menggan tapsi anang terjemahan Alkitab diau ima terjemahan di bapakku. Ai dihanguluhon di mana do? Hatani Tuhani. Yesus ima hatani de batak. Na di pataridah untuk hita. Jadi di atas ido hita no yang mangulu di atas di Yesus di atas ni hatani di patai. Hagogok ni hatani di patai di Yesus ima di atas ni tera mangulu. Saliling adong hatani di patai. Sasitong na dangadong na mau. Daido. Yesus do. Ai dokon di mana? Aka na tarhurung di palua. Tarhurung do pehamun wae. Aka na mapitung di lion per pamerengan na takas. Kurang do julma noeng masih tarhurung. Adong julma di hurung hefeng. Adong julma di hurung perasaan na alani halak. Macam julma di hurung. Ido alana idokot si Martin Luther. Molo masalah ngulu muna. Terjemahan bahasa si. Unang mangondolhon perasaan dot pikiran muna. Lam dihaklam di hurung perasaan dot pikiran muna do. Dak ya malua hotusi alai andalkan ondolhon hatani Tuhani ima Yesus malua mahamusiani tarhuru kamu mapitu kamu dedo ingot hamu ma adong do Yesus na buju pakta di bagasan hatana jahatana parsia jari hatana hanguluhon hatana ai hatana do hadirionna nakadongan sa porsiaon di bagasan guar itu hata Yesus Kristus alai didokko ala naung di palua hita harapan atau pengharapan pakirimon di bagasan Yesusi ngataruli di bagasan tu hitan waengon. Maka didokon si Martin Luther songonon. Orang Kristen adalah Kristus kecil kepada sesamanya. Molo Kristus na gawe pakirimota paluaon hita, neng mehita gawe pakirimon mangurupi dongan paluahon dirina. Adok sada kisah lo manutup tek jami tahun salak ina ali sayang dang Indonesia on alai ujaha bukuna songoni jadi inaon ngatulu geleng na umur ni geleng nih 7 tahun siap udana 12 tahun 24 tahun ali sekolah mesti membuat S1 jadi jurusan sosiologi
Nga tugas akhir nama. Ale atar lucu do di bain dosen na tugas akhir na. Di dokon dosen na nina tugas akhirnya judulnya senyum. Smile, senyum. Tugasna mamereng reaksi ni jolma boha molo parjolo hamu senyum tu halakan hama reaksina. Tedo. Jadi di reaksinya ditulis ima tugas akhirnya. Dung di tugas soni andorang so dimulai lawi mana dot suamina. Dot anakon na natului mangan harian di McD. Asam murah hale nang sponsor McD au. Dai kon antri do de McD. Gajang di do. Pas antri na tahun dot amatana di pudi. Sada-sada mundur. Ina tahun ma di berek tu pudi bangga diseng di sisu di colma. HP di pudi naya adong gelandangan nama cai bau. Bau situ tu. Dedo. Dohot donganna adong bawa sada, dot buru-buru sada, alai na hurang cas, ani IQ na hurang cas, berkebutuhan khusus. Antri uhut mangetong uang benggol, alai natei atik we bau di tangan di mana, antri, tungi sukun mah. Tu gelandangon yang manora yo kon imana ma gelandangon ai naing asa las do pamatak daging nami no aing tu bagasanon mami ai musim dingin do tiki asa bui hami hundul di son utur hami makopi ombar tu hepeng nami nadong tedo olan lau palason daging na ikon paluaun hepeng ala pugos da jala bau saya maridi gabe lari sudah jolma antri. Romai na tahun dipesan masarapan na suruh mahundul na duai dilian masarapan dot sude. Masih berengan sude na dikasi. Dung dilean makatai satokin songon tarilu ina tahun memerengi lau mai mana. Tu amat tanah dot akagi ya nakonna. Di foto kamu dokon ama dokon suami na tu ibana. Terima kasih sayangku nina. Idom baina dilian de bataho tu au. Patubuhon pakirimon diau. On dicatat imana maun. Ditugas nih. Penasat matu dosen na. Roma dosen na. Bui do jahau no tu sudah mahasiswa bui. Gabe menginspirasi sudah mahasiswa do. On bajolma naung di palua alani Kristus. Tedo. Gabe coto. Gabe Kristus na met ibana di dongan jolma. Patubuhon pakirimon tu akahalak na asing. Lau mangulahon musi songon nani ulahon di Tuhan. Itu pekabaran Injil saya itu. Lomar ningot kita taringot pekabaran Injil nuayon di Pulau Rupat. Kudang do na ikon ta ula, na bui ta ula na met pe di tonga-tongani masyarakat. Patubuhon pakirimon di jongan jolma na tarhurung nama pitung na ginosa-gosa asal mai ulu unang gabe lari alani bauni dagingnya halak na sumaridi dungi dokon inatai matu amate tedo aidak di ho uulaon di Tuhani do saliling mangula di Tuhani kita akan bau bedak tarangku.
Saliling mangula di Tuhan ita. Sakit dan tapartahaton aka harga diri. Nakadongan sa porsiaon di bagasan guari tuata Yesus Kristus. Kristus pakirimon hagogok ni hata ni Tuhani. Di palua hita. Arong mesena patulon na menarik sian Lukason. Lukas cut-cut mangondolhon sadarion. Ingotamu netar silang di siamun. Ari dokon Yesus di mana? Sadarion. Di ingotamu do di steki Yesus di bagasan di bagas ni si pendek ki warna si Zakeus. Ari dokon Yesus sadarion. Sudah sadarion. Alapa tanah sadarion. Dino. Haroro ni Yesus sadarion ni si Yesus. On ma tiki na imbaru di hita. Dia ka dang tiki na julu bi. Jangan kembali ke belakang. On tiki na imbaru. Tiki ni Kristus, tiki ni Mesias ikon tujulu do. Ay molo jol ma olah mamereng tupudi. Manang mengingat-ingat masa lalu stagnan di mana tang melalui mardalan ni. Tujulu. Ngati kinam baru noeng orde nadang najul mulu najul adang orde baru adang orde lama. Noeng orde ni Kristus do. Ima mangulahon songonani ulahon ni Kristus. Mulu najulu hita mangulu mapake gaya ni marlangi gaya katak. Di boto hamu gaya katak tunjang tu pudi. Marong dongan aupun tu pudi. Asabu itu julu hiba. Manang gaya ni balap sepeda, dege di toru, asabui mardala tujulu. Dedo. Ngulu ni halak di sendak songoni. Ngulu ni halak na manjalo pakirimon naung di palua Yesus sidak songoni. Tikina yang baru. Songoni mai yung di bagasan gereja. Ngulu di dokpe tahun kesehatian. Unang ingotamu, unang pakebe. Gaya berenang gaya katak. Dege di pudi, aupun di pudi di sini di lambung. Manang dege joluman di toru asa maju tu cincang. Tapi orde ini adalah orde Mesias. Nga Kristus nga kok nga mangula. Maka tujulu hita ikon songon Kristusi. Pak tubuhon, pakirimon, palhaluaon akan nama pitung ta patubu asabui marnida akan tarhurung asabui tar di palua akan ikusa-kusa buita palua. Molo maniru Kristus ita mangulu di bagasan orde ni Kristus. Dak pola orde baru, dak pola orde lama, dak pola orde reformasi, orde ni Kristus taula. Tibata mangurupi kita. Amin. Ale Tuhan mauliate di paigotodo hami marhi ti hatam. Ainunga gok baga-baga. Di bagasa Yesus Kristus da gabejol hon de patana gabejol ma. Nalau paluon hami. Iban rupa kiri di hami. Di pagidodo hami asa toktong. Madiru pangalahon ni anak putu Yesus Kristus. Gawe patubo na pakiri untuk akadongan nami. Urupi hami Tuhan. Asa margugu hami. Mangason guari anak putu Yesus Kristus. Tangi matang yang namion. Amin.